Bakayım oturacak adam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين صلوا على رسولنا محمد صلوا على طبيب قلوبنا محمد صلوا على شفيع ذنوبنا محمد رب اشرح لي صدري ويسير لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي فويد أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت جواد الكريم إن الحمد لله ونحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله رب وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث الكتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور المحدثاتها وكل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار صدق رسول الله فيما قال وكما قال الله في كتاب الكريم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العلي العظيم. Evet kardeşlerim, Allahu Teala nasip ederse geçen hafta biz İslam hukukunda mezhep konusunu işlemiştik. Yani İslam'da mezhebin önemini, Nebi Aleyhisselatü Vesselam bu konuyla alakalı bize tavsiyelerini aynı keza yani İslam hukukunda içtihat konusunu işledik. İçtihadın İslam'da ve sünnette yerinin olduğunu, buna dair delillerimizi sunduk. Allahu Teala nasip ederse bugün hem mezhep konusunu hem de biraz da İslam alimlerine uymanın, alimlerin İslam hukukunca tavsiyesi üzerine yani Nebi Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanda da bu ümmetin alimlerine uyma. Hatta ben sünnet konusunu işlediğim zaman, cemaat konusunu işlediğim zaman İslam hukukunda cemaat kavramı üzerine baktığımızda Ahmed bin Hanbel, İmam Malik, İmam Şafii ve diğer bütün alimlerin hepsi cemaat kavramı olarak ele aldıklarında ne söylüyorlar? Diyor ki cemaat ilim sahibi bir alimin veya bir içtihat sahibi bir ulemanın etrafında Müslümanların kenetlenmesi, birliktelik içerisinde İslam'a hizmet etmeleri olarak tavsiye ediyor. Zaten Nebi Aleyhisselatü Vesselam bütün hadislerinde ve sünnetlerinde özellikle üstüne dura cemaati tavsiye ediyor. Ahir zamanda fitne döneminde de cemaat olmayı tavsiye ediyor. Müslümanların kendi nefislerine ve hevalarına göre hareket etmelerini, nefsi olarak çalışmalarını, bireysel olarak hareket etmelerini İslam hukuku hiçbir şekilde benimsemiyor. Çünkü Kur'an ayetlerin geneline baktığınız zaman Allahu Teala bireysel namaz kılan, istiyorsanız nafile, istiyorsanız farz, tek başınıza bile ibadet ettiğiniz zaman Rabbil Alemin orada okuduğunuz duada tek değil, gene cumhur olarak, çoğul olarak kullanıyorsunuz. Diyorsunuz ki İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in. Demiyorsun ancak ben sana ibadet ederim. Ancak biz sana ibadet ederiz. Yani Allahu Teala Kur'an'da hitabında da baktığınız zaman Kur'an ayetlerine aynı keza Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün ümmete vasiyet ve tavsiyelerine bununla alakalı rivayetler ki biz ehli sünnet ve cemaatin genel kaidesi ve içtihadı nedir? Biz dedik ki biz sünneti de vahiy görüyoruz. Hatta sünnetin vahiy olduğunu açık ve net olarak söyleyen alimlerin başında İmam Şafii rahimullah gelir. Çünkü Allahu Teala Necm suresi 3 ve 4. ayet-i kerimede وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَا اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيُ يُحَا derken o peygamber aleyhissalatü vesselam'ı, o Allahu Teala'nın resullerini, elçilerini hepsini dile getirerek onlar hiçbir şey kendi nefislerinden, hevalarından din diye size anlatmaz. Onların din adına İslam hukuku olarak Allahu Teala'nın emirleri boyutuyla size her emrettikleri şey mutlak vahidir. Yani Allahu Teala Kur'an-ı Mübin'de hatta ben gelirken de bir arkadaşa dedim ki Rabbil Alemin Kur'an-ı Mübin'de 300-400 ayette Eti'ullah ve Resuluhu diyor. Eğer Allahu Teala Allah'a ve onun Resulüne itaat edin diyorsa, eğer bu 400 ayet nesh olmamışsa bazı maalci mantığa sahip, bazı sapıkların akıllı ilahlaştırmış, akıl adı altında şeytana neredeyse ibadet eder, kul olur vaziyete gelmiş bir takım sınıfların ve taifelerin kalkıp da işte sünneti aşağılayan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sanki hiçbir fonksiyonu ve vasfı yokmuş, sanki Allahu Teala onları, o Nebi'yi bizler için bir örnek, bir rehber kılmamış da sadece içine öyle gelmiş, ayetleri vahyetmiş, gitmiş. Hatta ben ona şu örneği de verdim. Dedim ki arkadaş, Mustafa İslamoğlu 6 ayda 45 bin, 125 bin tweet attığı söyleniyor. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın 60 bin, 70 bin veya 1 milyon hadisine gelince ya Nebi Aleyhisselatü Vesselam nasıl 1 milyon hadis söylemiş diyor. Dedim kendisi 3 ayda 5 ayda bu kadar tweet atıyor, onlara bir şey demiyor. Ama iş sünnete ve nas'a gelince hemen inkara kayılıyor. Çünkü bir insan İslam'ın hukukunu yaşamak istemiyorsa, İslam'da
İslam hukukunun temelinde olan yasalara göre hayatını idame etmek istemiyorsa ne yapacak? İslam'ı hükümsüz kılmak için önce Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a, hatta bizim ehli sünnet alimleri bunu açık ve net olarak söylerler. Kur'an'ı hükümsüz kılmak için önce sünnetin devreden çıkması gerekiyor. İşte bazı bazı sabataistlerin, bazı Truva atların, bazı Trojanların, bazı ihanet şebekelerin aslında bu ümmet için yaptığı bu. Hatta günümüzde yani sadece mesela şöyle bir durum var. Yani son zamanlarda mezhepsizlik adı altında, mezhep inkarı adı altında biz mezhebe tabi değiliz. Biz Kur'an ve sünnete tabi. Sanki bunların hepsi içtihad etmiş, hepsi içtihad sahibi alimler. Sanki hepsi sünnetin nuzul sebebini, hadis ilmini çok iyi biliyor. Her biri 200-300 bin hadis ezbere biliyor. Kur'an'ın tefsir usulünü biliyor. Veya İslam'ın bütün ilimlerini Arapçayı muazzam konuşuyorlarmışçasına bir takım cahil kardeşlerimiz çıkmaya başlamış. Bunlar ne diyorlar? Efendim biz mezhep tutmuyoruz. Mezhep kavramının dışındayız. Mezhebin sünnette yeri yoktur. Mezheple alakalı hadis yoktur vesaire diyor. Ama bilmiyorlar ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam sahih hadisinde benim ve Raşid halifelerimin sünnetle oyun dediğiniz zaman Hz. Ebu Bekir'in, Hz. Ömer'in, Hz. Ali'nin ve Hz. Osman'ın içtihad ettiklerini sanki görmüyorlar. Hatta mesela teravih konusunu işlediğimiz zaman dedi ki normalde Nebi Aleyhisselatü Vesselam teravih namazını kaç rekat olarak kılmıştır? 8 rekat olarak kılmış. Ama ondan sonra bakıyorsunuz Hz. Ömer döneminde imam içtihad ederek ne yapmıştır? 8'i 20'ye çıkarmış. Müslümanların 20 rekatı cemaatle kılmalarına içtihad etmiş ve bütün ümmet o içtihada ne de yapmış? İcabet etmiş. Düşünün ki şu anda Mekke ve Medine'de, Suudi Arabistan'da Vahabi veya Hanbeli dediğimiz insanlar bile kesinlikle 20 rekat olarak kılıyorlar. Yani o kadar ki İslam hukukunda içtihada dair hükümler ortada. Bir de Nebi Aleyhisselatü Vesselam hadislerine baktığınız zaman Kur'an ve sünnet aynı keza şurada bir gerçek ve hakikattir ki hiçbir insan bir alime intisap etmeden, bir ilim meclisinde oturmadan, oradan İslami bir eğitim almadan ben kendi kafamdan, kendi aklımdan bir yerlere varırım, doğruyu bulurum gibi bir mantık ve akıl yürütmemesi lazım. Zaten bu aklın ve mantığın temelinde şeytanın hilesi var. Neden? Çünkü bir yerden sonra eğer bir insan ilim ehli olan, istiyorsanız medreseler medrese usulü olsun, istiyorsanız bir meclis, bir cemaat olsun, bir sohbet halkası olsun, buna benzeyen bir şey olsun. Eğer bir insan oraya gitmez, oradan istifade etmez, orada bulunmaz, belli bir ilmi, yani ilim sahibi olan, o işte tecrübe sahibi olanlardan almazsa bir yerden sonra o insan öğretmensiz kalırsa öğretmeni direktmen dolaylı yönden şeytan olmaya başlar. Neden şeytan olur? Çünkü şeytan ona vesvese verir. Onun kalbinin derinliklerine fısıldar. O da konuşulan, fısıldanan şeyleri ne sanar? Sanar ki kendi düşünüyor, kendi aklediyor, kendi buluyor, kendi icat ediyor, kendi kendini geliştiriyor. Mantığı çıkar ama aslında bilmeden şeytanın onunla oynadığının göstergesi ve delilidir. Ondan dolayı bak şunu her zaman söylüyorum. Biz ehli sünnet ve cemaatiz. Biz bir toplulukta konuştuğumuz zaman Kur'an ve sünnette tabiiz dediğimiz zaman biz mezhebi devreden çıkarıp İslam ulemasını, tabi'in, teba tabi'ini veya sahabeyi devreden çıkarıp öyle direktmen kurudan kuruya sünnete bağlıyız. Kurudan kuruya Kur'an ayetini alırız demiyoruz. Çünkü bu ayetlerin ve hadislerin içtihadını ve bunlarla alakalı şerhlerde bulunan İslam alimlerine bizim ihtiyacımız var. Neden diyeceksiniz? Emin olun bugün İmam Ebu Hanife olmamış olsaydı, İmam Şafii Rahimullah olmamış olsaydı, Ahmed bin Hanbel ve İmam Malik gibi ve daha bir takım alimlerimiz olmamış olsaydı hepimizin üzerinde farzdı ki bütün sünneti öğrenmek, bütün tefsirleri araştırmak, okumak, ona göre amel etmek. Çünkü kesinlikle ve kesinlikle yıllarını 30-40 seneni alacak bir serüvene girişecek olman gerekiyordu ki senin gerçekten Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği İslam'ı anlayabilmen, kavrayabilmen için. Onun için ben her zaman diyorum biz ehli sünnet ve cemaatiz. Biz elbette ki öncelikle Kur'an sonra sünnete müracaat ederiz. Onlara bağlıyız. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın veda hacında bize bıraktığı veda hutbesi dediğimiz, veda hacı dediğimiz yerde size iki şey bırakıyorum. Onlara sarıldığınız müddetçe, onlara bağlandığınız, yapıştığınız müddetçe sizler asla dalalete, asla sapıklığa ve küfre düşmeyeceksiniz dediğiniz o iki şeye biz sarılıyoruz. Ama şunu da çok net biliyoruz ki bunları en iyi anlayanlar Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın döneminin alimleri yani kurra sahabedir. Ondan sonra onların öğrencileri tabi'inlerdir. Ondan sonra da tebba tabi'in dediğimiz İmam Ahmed bin Hanbel, İmam Malik ve Ebu Hanife tabi'indir. Ve tebba tabi'in dediğimiz alimlerin, o dönemin alimlerinin içtihatlarına, fetvalarına, onların sünneti bize izahına ihtiyaç duyuyoruz. Çünkü Nebi Aleyhisselatü Vesselam sahih hadisinde ne buyuruyor? İnsanların en hayırlıları
İnsanlığın en hayırlıları içinde bulunduğum bu topluluktur. Zaten karın kelimesi de Arapçadan iç kısım demektir. Ya içinde bulunduklarım diyor Nebi Aleyhisselatü Vesselam ki direktmen sahaba aklımıza geliyor. Hatta şöyle bir gerçek ve hakikat var ki bazıları diyor yani bir takım insanlar var mesela içtihada, müştehide veya içtihad eden alimlere değil de biz direkt sünnete bağlıyız, direkt sünnetten alırız diyor. Ama o sünneti anlayabilmen için senin çok fasih bir Kureyş Arapçası bilmen lazım ki şu anda Mekke, Kureyş dediğiniz o Mekke'de bile doğru düzgün bir Arapça konuşulmazken mutlak bir şekilde o insanın gidip Arapça ilmini tahsil etmesi gerekiyor. O incelik ve nitelikleri bilmesi gerekiyor. Hatta ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Asıl kavram ve problem ve sorun nedir? Mealcılıktır. Yani Kur'an'ın mealini alıp onun inceliklerini bilmeyince bir insan ne yapıyor? Hemen Türkçesini okuyor. Bizim bir tane arkadaş vardı. Bana diyordu ki hocam diyordu aslında Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Adem'in benzeri olduğunu söylüyor. Bak Adem'in benzeri olduğunu ne Türkçesini açıyor doğru söylüyor. Allahu Teala Adem ve benzeri. Türkçe olarak öyle tercüme ediyor. Arapçasına baktığınızda Allah Adem ve eşini diyor. Gördünüz mü? Demek ki insan cümleleri kendi nefsine göre yorumlayabilir. Onun için fesih bir Arapça, o fesih Arapçayı mesela İmam Şafii Rahimullah, Ebu Hanife ve büyük alimler o öz Arapçayı öğrenmek için ne yaptılar? Bak hepsi müştehit, alim insanlar olmalarına mukabilen çöl bedevileriyle gitti, yaşadılar. 3 sene, 5 sene, 4 sene onlardan öz Arapçayı öğrenmek, harflerin cümle anlamlarını tam olarak kavrayabilmek için Bedevi Araplar kirlenmemiş Arapçaya ulaşmaya çalışmış ve ulaşmışlardır. Ve bu insanlar Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın insanların en hayırları dediği 2 asrın, 3 asrın alimleridir. Ondan dolayı yani şu bir gerçek ve hakikattir ki hiçbir Müslüman, hatta bir alimimiz çok güzel bir sözü vardır. Aslında diyor ki mezhepsizlik insanları aynen mealcilik nasıl insanları dinsizliğe götürüyorsa mezhepsizlik de ileriki süreçlerde insanları sapıklığa ve dalalete götüreceğine kanaat ederiz. Neden? Çünkü kişi nefsine göre yorumlar, nefsine göre alır. Sünnetin hepsini görmeden, bilmeden, hepsine vakıf olmadan bir hadisi duyar ama onunla alakalı olan diğer meselelerdeki hadisleri ve nasları görmeyince bir hadisle hükmeder. Belki o hadis de nes olmuş bir hadistir. Yani insan o şekilde dalalete rahat bir şekilde düşebileceğini söylüyor. Onun için hiçbir zaman şunu açık ve net olarak söylüyoruz. Biz ehli sünnet ve cemaat bugün İslam ulemasının ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam sahih hadisinde Müslüm'ün aynı keza Beyhaki'nin ve diğerlerinin senetleriyle verdikleri hadislerde Aleyhisselatü Vesselam benim ümmetimin alimleri, benim ümmetimin çoğunluğunu kastediyor, alimleri kastediyor, ilim sahibi olan topluluğu kastediyor, asla dalalette ittifak etmez. Hatta Nebi Aleyhisselatü Vesselam o zaman büyük çoğunluğa uyun diyor. Büyük çoğunluktan kast olunan nedir? Alimlerin çokluğu. Burada ne çıkıyor ortaya? Burada cumhurun görüşü çıkıyor. Ki mesela cumhur görüşü dediğimiz nedir? Bakıyorsunuz alimler fetva veriyor. Alimler bu hadisler üzerine %70'i mesela baktığınız zaman çok konularda bu şekilde görebilirsiniz. Düşünün ki 4 hak mezhep var. 4 hak mezhep namaz konusunda içtihatlarına baktığınızda Şafiler, Hanifiler ve Maliki mezhebinin namaz kılmayanın kafir olmadığını ama ceza olarak da sünnette uygun olan şekilde cezalandırılacağını ve buna mukabilen bütün o dönemin alimlerinin çoğunluğu da buna içtihad eder. Sadece Ahmed bin Hanbel ne diyor? Hayır diyor. Diyor namaz kılmayan Müslüman değildir. O zaman burada olması gereken içtihat nedir? Cumhurun görüşüne uymaktır. Mutlak bir şekilde onlar hadisleri, hatta İmam Şafii Rahimullah o ayetleri şerh ettiği zaman onları açıkladığında ki biz biliyoruz o da bir hadis imamıdır. Nitekim onun müsnedi bize ulaşmamışsa da hadis külliyatı vardır. Kendi ne diyor? Nimet küfrüdür diyor. Nimet küfrüyle bildiğiniz küfür 2 ayrı şeydir. Biri Allahu Teala'ya verdiği sözünden döndüğü için Allahu Teala'ya karşı bir nankörlük küfrüne düşmüştür. Öbürü de açıkça küfre düşmüştür, kafir olmuştur. Hatta İmam Şafii ve Ebu Hanife ve İmam Malik ne diyorlar? Kişi ancak 2 durumda namaz kılmadığı zaman kafir olur. Birincisi namazı hafife alarak ben kılmasam da cennete girerim dediği zaman ve namazı hiç önemsemeyip de ciddiye almadığı zaman ben kılmazsam da bir şekilde cennete girerim dediğinde bunu hafife almaktan dolayı farzı, hükmü hafife almaktan dolayı küfre düşer diyor. İkinci husus da inkar ettiği zaman. Namaz diye bir şey dinimizde yok dediğinde ve bu cahil değilse, ilim sahibi ve biliyorsa o zaman küfre düşer. Ama biz ehli sünnet ve cemaatte cehaleti de mazeret görürüz. Değil mi? Söyledik. Cehaletin mazeret olduğunu İmam Şafii, Ahmed bin Hanbel, İmam Malik, Ebu Hanife, İbn-i Teymiye, İbn-i Kayyim el-Cezvi ve diğer bütün alimler bunu söylüyorlar. Ama buna mukabilen bir takım insanlar çıkıp da ya
cehalet küfür için mazeret değildir dediği zaman o zaman önce Türkiye'nin 80 senelik o dönemini iyi bir tahlil etmeleri, güzel bir sosyolojik yönünü göz önüne getirerek burada dine sadece burada değil, bütün dünya genelinde dine karşı oynanan oyunlara vakıf olmak, oynanan televizyon, basın, yayın, anlıyor musunuz? İnternet ve diğer bütün alanlarda İslam'ı yok etmeye, İslam dinini yok etmeye, insanların İslam'a olan inancını kırmaya yönelik bütün komplo, entrikalar, hile ve desiseler, çalışmaları göz önüne getirerek buna göre konuşmak lazım. Düşünün ki öyle bir yüzyılda yaşıyoruz ki bizim bulunduğumuz yüzyıl Nebi Aleyhisselatü Vesselam şerrinden Allah'a sığındığı yüzyıldır. Neden? Aleyhisselatü Vesselam iki şeyin şerrinden Allah'a sığınmış. Biri Deccal ve ahir zaman fitnesidir. Ahir zaman fitnesiyle alakalı Huzeyfetül Yemani gelip ne diyor? Ya Resulallah, ki Huzeyfe'yi hepimiz biliyoruz aşağı yukarı. Huzeyfe peygamberin sırdaşıdır. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın en çok güvendiği ve peygamberimizin bazı münafıkların adlarını, künyelerini, bilgilerini kendisine sır olarak verdiği bir sahabedir. Kendisi Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ki ya Resulallah, Allahu Teala bize bu güzel nimeti bahşetti. Bu nimetin ismi nedir? İslam'dır. Şerefli yol İslam'dır. Allahu Teala onları putperestlikten, şirkten, küfürden, o dönemin karanlık cehaletinden İslam'ın aydınlığına çıkardığını söylüyor. Arkasından peki ey Allah'ın Resulü haktan sonra batıl var mıdır dediği zaman Nebi Aleyhisselatü Vesselam evet haktan sonra batıl olacaktır diyor. Ve o batıl dönemini İslam halifesi devrildiği zaman İslam coğrafyasına büyük bir emperyalist akın, karanlık bir dönem çöktüğü zaman bizimle İslam arasına küfür girdi, bizimle İslam'ın arasına Batı emperyalizmi girdi, yeryüzünün müstekbirleri girdi, Amerika girdi, Rusya girdi, Çin girdi, o girdi, bu girdi. Herkes bir şekilde bu İslam'ı insanlardan uzaklaştırmak, insanları İslam'dan koparmak için bir faaliyet içerisine girdi. Hiçbiri boş durmadı. Böyle bir süreç yaşadık. Arkasından ne oldu? 1980'lardan sonra Türkiye'de, İslam coğrafyasında bir uyanış başladı. Ama bu uyanışla beraber bu uyanışın farkına varan küfür sahipleri ne yaptılar? Bu uyanışın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şekli, o asr-ı saadet dediğimiz sahabe tabi'inin, taba tabi'inin anladığı şekilde olmaması için harici, eski sapkın, eski yapıları gene yeniden ne yapmak? Horlatma hareketleri içerisine girdiler. Bizzat Suudi milyarlarca dolar Amerikan dolarıyla İslam coğrafyasının her tarafına hariciliği, tekvirciliği bilerek yaptı. Çünkü sistemiyle şeyiyle de münafıktır. Gidip Sisi'ye 30 milyar dolar verip Muhammed Mursi ve ekibini tasfiye etmelerine, Adeviye'de binlerce mümini ve Müslümanı Allah'a ve ahiret gününe iman etmiş insanları katletmelerine bizzat destek olan, aynı keza değişik İslam coğrafyalarında Filistin'de Hamas iktidara gelmesin diye Amerika'ya ve Netanyahu ve diğerlerine gizliden para aktaran bir Suudi'den bahsediyoruz. Aynı keza nerede bunun menşeeli faaliyetleri girdiyse orada ümmet paramparça oldu, birbirlerine düştü. Her türlü hile ve desise onların etrafında oynandı. Yani küfür baktı ki İslami bir uyanış olacak. İslam ümmeti şaha kalkacak. İllerde Hz. Mehdi Aleyhisselam'la beraber bu ümmet yeniden yeryüzünde iktidar sahibi olacak. İşte küfür mantığı neydi? Yılan daha büyümeden başını ezme stratejisiyle Komünist Rusya yıkıldıktan sonra NATO, Birleşmiş Milletler, Bilderberg ve diğerleri toplandı. Artık İslam'ın önüne geçme, çalışma ve faaliyetlerine başladılar. Hatta Condoleezza Rice, Dışişleri Bakanı Amerika'nın bundan 10 sene önce bir yazısı çıktı. Nerede? Yeni Şafak'ta çıktı. Onlar atmıştı başlık. Condoleezza Rice yeni Orta Doğu projesi diye başlık attırmış ve şöyle diyordu. Hedef 10 sene içerisinde mezhep savaşı başlatmak. Eğer İslam ümmeti içerisinde mezhep savaşları ve buna benzeyen mezhep taassubunu yeniden horlatacak olurlarsa bu ümmet küfürle uğraşmaktan, kafirlerle uğraşmaktansa birbirini talan edecek, birbirini heder edecek. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın cehennemin köpekleri dediği, cehennemlikler dediği, hatta Lut kavminin ve Semud kavminin öldürülüşüyle öldürün dedikleri insanlar kimlerdir? Bugün haricilik faytası dediğimiz, yani bir zamanlar Hz. Ali şehit edenler, onu küfürlükle, kafirlikle itham edenler ki hakkında aşere-i mübeşşere, cennette müjdelenmiş Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın damadı, amcasının oğlu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam terbiyesinde büyümüş. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın neredeyse ahlak ve erdem ile Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a en çok benzeyen ve İslam'ın halifesi olan Hazreti Ali katlettiler ki bunun sebebi kendi cehaletleri, ayetleri yani kafirlere karşı ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam o sapıklığı, o
hariciliğin özellik ve vasıflarını verdiği zaman onlar Kur'an ayetlerini kafirlere hakkında nazil olmuş, Yahudiler hakkında inmiş, Hristiyanlar üzerine inmiş, Zerdüşler veya Mecusiler veya dinsizler için inmiş veya müşrikler için inmiş Kur'an ayetlerini kime karşı kullanırlar? Ümmete karşı kullanırlar. Onlar kafirle savaşmaz, ümmetle savaşır dediği o toplulukları yeniden horlatarak ne yaptılar? Bizim birbirimize düşmemiz, bizim birbirimize karşı müsamaha vasfımızı kaybedip tamamen asabiyet, cemaatçilik, grupçuluk, mezhepçilik faaliyetleri içerisine girerek bu ümmetin bir daha dirilmemesi, birleşmemesi, güç kazanmaması için çalışmışlardır. İşte bizim de burada dikkat etmemiz gereken bir konu var. Biz ehli sünnet ve cemaatiz. Bizler için referans Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve onun raşid halifeleri, sahabe, tabi'in, teba tabi'indir. Bizim en büyük referansımız onlardır. Onlar İslam olarak bize vasiyet edip bıraktıkları şeylere sarılır. Onlara göre hareket ederiz ama asla nefse ve nefsin arzularına göre ne yapmayız? Davranmayız. Nitekim Deylemi'nin rivayet ettiği üzerine Nebi Aleyhisselatü Vesselam alimlere tabi olun. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam gerçekten cemaat kavramından bahsettiği zaman ne buyuruyor? 3 kişi bir araya geldiği zaman aralarından birini imam tayin etmeden yaşamaları helal olmaz sözü. Burada Müslümanların kendi aralarında alim seçmeleri, ilim sahibi olan insanlara tabi olmaları, yani bugün şeytanın ve şeytanın taraftarlarının bir mantığı vardır. Nedir biliyor musunuz? Ya sen cemaate gitmesen de, sohbete gitmesen de, evinde otursan namazını kılsan da Müslümanca yaşarsın, iman üzerine ölürsün. Aslında bu hem sünnete aykırıdır, hem İslam'ın özüne aykırıdır, hem de İslam dininin geliş amacına aykırıdır. Bir kere İslam geldiği günden beri Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la beraber yeryüzüne adım attığı andan itibaren günümüze kadar hep cemaat varlığını sürdürmüş, cemaatsel bir çalışma, cemaatsel bir yapı her zaman var olmaya devam etmiştir. Hiçbir zaman, bugün ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Bugün dünyada 2 milyara yakın Allahu alem İslam ümmeti var. Yani sonuçta kim la ilahe illallah diyorsa Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı tasdik ediyor ve kendisinde açık küfür. Açık küfür dediğimiz herhangi bir Kur'an ayetini veya suresini veya Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'da varit olmuş mütevatir bir nasıl inkar etmediği müddetçe bizden gayrı olan, fikirleriyle uyuşmadığımız insanları biz asla tekfir etmez, İslam dairesine görürüz. Baktığınız zaman 2 milyara yakın bu ümmetin neredeyse %90'ı ehli sünnet ve cemaat dediğimiz 4 mezhebin neyindedir? Ekseni etrafında toplanmış. O sayede bu ümmette bir birlik var. Ama eğer yarın birileri kalkıp, mesela ben çok da dikkat ediyorum, ben mezhep tutmuyorum diyen insanların kendi mezhepleri olduğunu da görüyorum. Mezhep zaten Arapçada gidilen yol, tabi olunan. Hatta ben bugün Şafii mezhebini, Hanbeli ve Maliki mezhebini veya Ebu Hanife'yi ve 4 mezhep alimini kesinlikle birer mezhep olarak görmüyorum. Onlar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam varisleri, İslam davası, hak tevhid davasının, sahabenin, tabi'inin, teba tabi'inin yoludur. Yani bu İslam'ın özü, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bize vasiyet bıraktığı davanın devamıdır. Başka bir şey değildir. Asıl mezhepler kimlerdir? Ehli sünnet dışındaki her yapı bir mezheptir. Veya sapık fırkalar vardır. Bunlar da bu ümmetin kirleri, pasları, duvardan dökülmüş, yani çürümüş duvar boyasının dökülen parçaları, kireçler çürür, dökülür, parçalanır ya. Onlar da bu ümmetin hakkından, tevhidinden ayrılmış, zamanla yozlaşmış, pas tutmuş, küf tutmuş, parçalanıp ayrılmış sapık veya bid'at veya hurafe yollarıdır. Ama bizim için 4 mezhep İslam'ın kendisidir. Zaten İslam hukukunda mezhep taassubu diye bir kavram yoktur. Bizim için 4 mezhep İslam'ın kendisi olduğundan dolayı bu 4'ünün içtihatları bizler için haktır. Hiçbir ayrım yapmayız. Ama bana diyecek olursanız, bir adam derse ki benim için 4 mezhebin bir anlamı yok. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hiçbir zaman mezhep tutmadı. Mezhebin aslında sünnette yeri yok derse, ben ona kesinlikle yanıldığını, hata ettiğini, hatta bu konuda kesinlikle ve kesinlikle gidip bütün hayatını 10 sene mi bu davaya girmiş, 10 senedir mi İslam'la uğraşıyor, 10 senelik ilmini bir daha gözden geçirmesini tavsiye ederim. Çünkü mezhep kavramı zaten şeriat bile yol anlamına gelirken mezhep de yol anlamına gelir. Anlamı bir cümle olan, yani ha şeriat dedin, ha mezhep dedin. Bugün baktığında aynı şey olan, tamamen Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sünnetlerine göre alimlerin içtihad ettiği, fetvalar verdiği meseleler. Bugün eğer bir adam dese ki ben kalkacağım, kendim sünneti araştırarak veya Kur'an'ı okuyarak ben bütün ibadetlerimi 4 dörtlük yapacağım, emin olun bir yerden sonra sapıtacak, bir yerden sonra şeytan onunla oynayacak. Bu sefer onun tariki şeytanın tariki, onun mezhebi şeytanın mezhebine dönecek. Çünkü şeytan insanla sürekli uğraşır. Her insanın neden ilime, neden nasihate ihtiyacı var? Nebi Aleyhisselatü Vesselam 1 saatlik tevekkül 70 yıllık ibadetten denktir, nafile ibadete denktir diyor.
Çünkü sebep ortada. Bir insan, bugün biz bak haftada 1-2 sefer burada toplanıyor, sohbet ediyoruz. Düzenli bir şekilde konuşuyoruz, nasihat ediyoruz. Bu şu anda İslam ümmeti için problem olan meseleleri dile getiriyor, konuşuyor, birbirimize nasihat ediyoruz. Eğer bugün bu meseleleri biz konuşmazsak, bu konular önümüze geldiği zaman şeytan gelip sana ne diyecek? Ya aslında doğru söylüyor. Hangi ayette mezhep kavramı geçiyor? Hangi hadiste mezhep? Ya mezhebin geçme kavramı yok ki. Yani bir şeyin isminin geçmesi mi gerekiyor? Hayır. Önemli olan Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamalarına, peygamberin ve sahabenin bu konudaki tavır ve davranışlarına ne derece uyduğu önemlidir. Bugün ben hiçbir şekilde her zaman söylüyorum. Bugün ne İmam Ebu Hanife, ne İmam Şafii, ne İmam Malik, ne İmam Ahmed bin Hanbel. Dörtlünün içtihatlarının ne sünnete ne Kur'an'a muhalif hiçbir yönü yoktur. Aksini iddia eden hodri meydan. Getirsin delillerini. Eğer buna mukabilen ters bir hadis, yani sahih bir hadis veya mütevatir bir nas varken İmam Ebu Hanife bunun zıttında bir fetva vermiş diyorlarsa hodri meydan getirsinler. Bulamazlar. Emin olun ki mesela bazı şer'i meselelere baktığım zaman, bu fıkıh kitaplarında veya tefsirlerde şeylere baktığım zaman bakıyorum ki İmam Ebu Hanife bir ayetten içtihad almış, İmam Şafii bir nastan, bir hadisten içtihad almış. İkisi de İslam işte. İkisi de hak dava. Peki biz mezhep tutmuyoruz diyenler ne olacak? Aslında bugün 4 mezhep varken o tutmayanlar sayesinde 1 milyon mezhep ortaya çıkacak. Asıl fitne o zaman başlayacak. Demek ki şeytan stratejisini çok iyi kuruyor. Şeytan çok planlı hareket ediyor. Şeytan uzun vadeli hesaplarla çalışıyor. Şeytan bu İslam ümmetinin, aslında İslam'ın değil, bu ümmetin zaaflarını çok iyi biliyor ki kullanmanın yöntemlerini de biliyor. Nasıl ben bunları aldatabilirim? Nasıl bunları oyuna getirebilirim? Nasıl bunların aklını çeldirtebilirim? Nasıl bunları hak olan tevhidden gayri bir yola sapıttırabilirim? Bugün elhamdülillah şu Türkiye'de, şu dünyada hatta mezhep tutmayan veya başka yolların peşinde koşanların hepsinin istisnasız Ebu Hanife'ye, İmam Malik'e, Ahmed bin Hanbel'e ve diğerlerine dayandıklarına kesinlikle ve kesinlikle görecekler ki dayanıyorlar. Onlardan aldıkları fetvalar, onlardan işittikleri hükümlerle hareket ediyor. Adam diyor ki ben bir kardeşimle oturdum, konuştum. Bana diyor ki hocam biz mezhep tutmuyoruz. Siz ne yapıyorsunuz? Biz Kur'an ve sünnete göre hareket ediyoruz. Peki mezhep ne yapıyor? Kur'an ve sünnetin dışında bir yol mu benimsemiş? Kur'an'a, sünnete uymayan bir çizgide mi gidiyor? Peki ben dedim, sen diyorsun ki öyle. Evet biz Peki senin hiç mi takip ettiğin bir alim yok? Var hocam, olmaz mı? Falan alimi takip ediyorum, falan alimi takip ediyorum, falan hocayı takip ediyorum. Sen dedim aslında kabul etmediğin şeyi de aynı şekilde sen de yapıyorsun. Sen diyorsun ki hiçbir alim taklit edilmez, kendin taklit ediyorsun. Hiçbir mezhebe uyulmaz diyorsun, İbn-i Kayyim diyorsun, İbn-i Teymiye diyorsun veya başka alimi söylüyorsun. O zaman kardeşim madem sen mezhep tutmuyorsun onları da zikretme, ağzına alma bakayım. Almadan yaşayabilecek misin? Demek ki mutlak şekilde alimlerin içtihadına ihtiyaç duyar. Ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam sahabesinin içtihad ettiği ayetlerle gösterdik. Hatta Hazreti Ömer ve Hazreti Ebubekir'in içtihatları değişik şekilde, daha önemlisi meşhur bir hadis-i şerifte Nebi Aleyhisselatü Vesselam Yemen'e sahabeyi gönderdiği zaman ki ne diyor ona? Diyor ki ey falan kimse sen diyor Yemen'e gideceksin, bunlar ehli kitaptır diyor. Kitap ehlidirler. Yani Muaz bin Cebel'e söylüyor. Bunlar kitap ehlidir diyorlar. Kitap ehli olduklarından dolayı bunlar belli şeylere vakıftır. Peki sen onlarla ne şekilde muamele edeceksin? Yani bir mahkemelik bir durum olursa, bir mahkemeye 2 kişi geldi sana geldiler, sen ne yapacaksın? O diyor ki ey Allah'ın Resulü, önce Allah'ın kitabıyla. Nebi Aleyhisselatü Vesselam peki Allah'ın kitabında bulamazsan ne yapacaksın? Diyor ki ben o zaman Resul'ün sünnetine başvuracağım, müracaat edeceğim. Peki orada bulamadığın zaman ne diyor? Ben adil bir şekilde içtihad edeceğim. Yani ikisini dinleyeceğim. En doğru olanı, Kur'an'a ve sünnete en uygun olan içtihatta bulunacağım diyor. Nebi Aleyhisselatü Vesselam Allahu Teala'ya hamd ediyor. Çünkü zaten Muaz bin Cebel neydi? Müştehit bir sahabeydi. İçtihat sahibi bir sahabeydi. Bilgiliydi. Hatta Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın 130'a yakın müştehit sahabesi olduğunu biliyoruz. Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Hazreti Osman, 3 Abdullah dediğimiz Abdullah İbni Mesud, Abdullah İbni Amr, Abdullah İbni Abbas, Abdullah İbni Cübeyr vesaire sayabildiğiniz kadar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam müştehit sahabeleri var ve o dönem Nebi Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra baktığınızda İmam Ebu Hanife kimden ders almıştır? Çok değişik alimlerden. Bunlardan biri İmam Cafer-i Sadık'tır ki o da ehli sünnettir yani. İmam Cafer-i Sadık bugün Şia'nın dediği gibi Şia'nın imamı değildir veya Şii değildir. O ehli sünnetin Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ehli beytinin, peygamberin torunlarındandır. Bizim ehli sünnetin alimlerinin büyüklerindendir. İmam Zeynel Abidin de öyledir. Hepsi de öyledir. Hiçbir kimse bugünkü Şia ile onları karıştırmamalı.
Onlar da ehli sünnet, onlar da tevhidin sahipleri, onlar da Kur'an ve sünnete göre içtihad eden alimlerimiz. Hatta baktığınızda İmam Ebu Hanife'nin ders aldığı insan İmam Cafer-i Sadık'tır ki 4 seneden fazla ondan ders almış. Ki bazı rivayetlerde evlatlığı diyorlar, yani annesiyle evli olduğundan dolayı İmam Cafer-i Sadık'tan çocuk yaştan eğitim almış. Bazıları farklı şeyler söylüyor. Baktığınız zaman İmam Malik 7 hadis imamından biridir. İmam Şafii'nin hocasıdır. İmam Şafii ondan hadis ve tefsir dersi almıştır. Ki çok büyük bir zaman ve öve öve bitiremediği büyük bir alimdir. İmam Şafii her zaman kitaplarında ondan bahseder. Ahmed bin Hanbel'e baktığınız zaman istisnasız İmam Şafii'den 4 sene eğitim almış bir alimimiz. Yani bunların hocaları varken nasıl oluyor sen hocasız yaşıyorsun da hocasız bir dava, hocasız bir mücadele, cemaatsiz bir hayat iddiasında bulunuyorsun. Ki Peygamber aleyhissalatü vesselam tabi'in tabi'inin yapmadığını sen nasıl yapıyorsun? Demek ki aslında şeytan insanlarla çok yönlü oyunlar oynuyor. Şeytan çok geniş bir alanda bizimle oynuyor. Sadece biz vakıf değiliz. Neye vakıf değiliz? Biz hak ile batılı birbirinden ayırt edemeyecek kadar zayıfız. Çünkü bizde feraset ve hikmet kavramı eksik. Gerçekten Nebi Aleyhisselatü Vesselam ve Kur'an ayetlerine baktığınız zaman Allahu Teala şeytanın hilelerinin çok zayıf olduğunu söylüyor. Kimin için? Feraset sahibi insan için. Gerçekten ilmiyle amil, ilminden ders çıkarmış, aynı keza ilmiyle feraseti ve hikmeti kavramış kullar için şeytanın bütün hileleri sıfırdır. Hiçbir anlam ifade etmez. Şeytan onlara söz bile geçiremez. Ama eğer bir insan gerçekten bu ümmet için felaket gördüğümüz cehalet kavramı eğer bir insanda mevcutsa vallahi zaten şeytanın onunla uğraşmasına gerek yok. Nefsi ona 50 takla attırıyor. Haramların her türlüsünü ona işlettiriyor. Ona şeytan vahiy bile indirir, onu kullanır, onu aldatır, onu hileleri ve desiselerle, diniyle, inancıyla, bütün değerleriyle oynar. O da sadece ne yapar arkadaşlar? Sadece kendisini alim görür, bilgili görür, çok bilmiş sanar. Hatta hayatın ekseninin kendi etrafında döndüğünü, her şeyi bildiğini, aslında İmam Ebu Hanife kim oluyor? O cahil bunun kadar alim değildir. Veya şu kim oluyor, bu kim oluyor diyecek kadar şeytan onun nefsini, kibrini artırarak onu ne yapabilir? Kışkırtabilir. Onun için hiçbir zaman bir davetçi Allah'a ve ahiret gününe iman etmiş, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam getirdiği tevhid çizgisine bağlı bir insanın en çok riayet ve dikkat etmesi gereken hususların başında içtihat konusunda Kur'an ve sünneti anlama konusunda alimlere müracaat etmesi, tevhid ehli olan, İslam'ı yaşayan, haktan ayrılmayan, Kur'an ve sünneti kendine bir erdem görmüş, her türlü hurafeden korunan, gerçekten ilmiyle amil olanlardan istifade edip onların içtihatları, onların fetvalarını önemsemesidir. Yoksa benim hocaya ihtiyacım yok derse onun hocası ancak olursa şeytan olur, başkası olmaz. Çünkü şeytan akıl hocasıdır. Seni alimler, seni ilim meclisleri, seni cemaat ortamları doyurmadığı yerde şeytan doyurur. Her oyunla doyurur. Çünkü biz biliyoruz ki şeytanın 100.000 hilesi vardır. Bunun 70.000'i rahmani gözükür. Bunu Nebi Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. 100.000 hileyle sana gelir. Yani çoğunu din adına yaparak seni aldatır, seninle oynar. Hatta yaptığın zaman zaten geçen gün şeyi izledim. Geçen gün dün akşamdı. Dün mü bilmiyorum, tam hatırlamıyorum. Tesadüfen açtım. Adnan Efendi konuşuyorduk. Erkeklere konuşuyordu. Ben dedim baktım münafıkların vasıflarını anlatıyor. Ya arkadaş ayetleri okuyor, kendisini tarif ediyor. Ayetleri okuyor, kendisini tarif ediyor. Hadis okuyor, gene kendini tarif ediyor. Şöyledirler, böyledirler, nefiscidirler, şöyledir. Kendini ne kadar güzel anlatıyor. Hamdolsun bizim gibi müminler onlardan uzaktır. Aklıma direkt o ayeti de okuyor. Allahu Teala diyor halbuki onlar münafıktırlar ama hala kendilerini mümin olarak diyor şey yaparlar. Ya subhanallah, kendini ne kadar güzel tarif ediyor. Aynı keza işte böyledir mesele. Yani insan düşündüğü zaman şeytanla baş başa kalanın sonu böyledir. Şeytan ona hakkı, batılı hak gösterir. Onunla övünür durur. Yaptıkları pislikleri meşru görürler. Kendi rezillikleri, kepazeliklerini meşru görürler. Onun için gerçekten mümin olan, Allah'a ve ahiret gününe iman eden insanın olması gereken vasfı Kur'an ve sünnet ve İslam'dır. Ben açık söylüyorum. İçtihatsız ve mezhepsiz ve alimsiz bir hayat söz konusu değil. Bunun sünnette yeri yok. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sahabesi ne yapıyordu? Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a müracaat etmiyorlar mıydı? Nebi Aleyhisselatü Vesselam benim varislerim alimlerdir demiyor mu? Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam benim ümmetimin cumhuru, alimleri, büyükleri, bu istiamil olanları dalalet üzerine ittifak etmez demiyor mu? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın rivayet, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın vasf olunduğu çok muazzam hadisler ve naslar var. Ama buna mukabilen bir takım insanlar kendi sapık fikir. Çünkü mesela adam bir şey iddia ediyor ama bunun sünnette yeri olmadığı gibi alimlerin büyük kısmı da buna karşı çıkınca adam kalkıp diyecek mi?
Valla biz de mezheplere göre. Şimdi mesela adam dese ki ben Şafii, Hanifi, Maliki ve Hanbeli kabul ediyorum. Bu 4 mezhep cehaleti mazeret görüyor. Cehaleti mazeret görüyor. Kim la ilahe illallah derse, bunu gönülden söylerse mutlaka cennete gireceğine inanıyor. Ve bunların iddia ettiği %90'lık her şeyin tersini söylüyor. Tabi ya, nefisin hoşuna gelir mi? Şeytan der ki ya arkadaş, sen bu inandığın değerlere bunlar aykırı konuşuyor. Bunlar aykırı konuşunca ne olacak? Benim fikirlerimi teyit eden alimi arayayım, bulayım, onun peşinden koşayım demeye başlar. Onun için Sahih Buhari ve Müslim'in müttefikun aleyhin olarak verdikleri, daha önceki sohbetlerde de dile getirdim, insanların en hayırlıları Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın, ki sahihtir, yani bütün alimler bu hadis için sahih diyor. Aslında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, İmam Şafii, İmam Ebu Hanife, Ahmed bin Hanbel ve İmam Maliki de bu hadisiyle övüp mümin olduklarını, insanların en hayırlıları olduklarını söylüyor. Neden diyeceksiniz? Zaten İmam Ebu Hanife ile İmam Cafer-i Sadık tabi'indir. Sahabe görmüşlerdir. Peki İmam Ebu Hanife, İmam Malik, yani İmam Şafii, İmam Malik ve Ahmed bin Hanbel nedir? Tabi'indir. 3. neslin alimleridir. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam burada onları övüyor. İnsanların en hayırları benim asrımda yaşayanlardır diyor. Benim dönemimde bana iman eden, benimle büyüyenler, benden alanlardır diyor. Ondan sonra, bunlardan sonra en iyileri bunlardan sonra gelenler tabi'indir diyor. Bundan sonra en hayırları onlardan sonra gelenler tabi'inlerdir diyor. Daha devamını da getirmiyor. Demek ki 3 asrın alimleri, 1. asır sahabe topluluğu, 2. asır tabi'in topluluğu, 3. asır tabi'in topluluğu, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sahih şekilde onları övdü. Ümmetin en hayırlıları, en şereflileri ve en izzetlileridir. Kimse bana kalkıp İmam Ebu Hanife'nin veya İmam Şafii'nin veya Ahmed bin Hanbel'in veya İmam Malik'in İslam'a, Kur'an'a, sünnete aykırı bir davranış ve fiillerinden bahsedemez. Hatta İmam Şafii rahimullah kendisi fetva verdiği halde meşhur sözüdür. Meşhur sözüdür. Münziri ve diğerleri ondan rivayet eder. Diyor ki İmam şöyle buyurdu. Kim benim verdiğim bir fetvaya muhalif bir nasa rastlarsa, nas ne demek? Ya ayet ya hadis demektir. Rastlarsa, bu içtihat da aykırı bir görüş olduğunu nasta görürseniz benim mezhebim odur diyor. Sünnettir, Kur'an'dır diyor yani. Eğer Kur'an ve sünnet bana aykırı, ki onların döneminde ilim günümüz kadar değildi, ama ben size bir şey söyleyeyim. Onların dönemindeki ilim azdı ama gerçekten kesinlikle sahih bir ilimdi. En sağlam bir ilimdi, çünkü Nebi Aleyhisselatü Vesselam'la aralarında hiç fazla bir mesafe yoktu. İşin garip yani, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan 1400 sene sonra gelenler filan hadis sahihtir, bu uydurmadır, bu zayıftır. Nereden, sen ne yaptın? Gayb penceresinden bir zaman makinesine binip gidip Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a mı sordun? İmam Şafii'nin, Ahmed bin Hanbel'in sahih dediğine, İmam Hacer el-Asqalani'nin sahih dediğine, adam diyor ki filan alim, ki bu filan dediğim 1500 sene sonraki bir alim, o demiş ki uydurmadır, mevzudur. Niye ona itibar ediyorsun da bu hadiste vasfolunan ilk asrın imamlarına niye itimat etmiyorsun? Çünkü onlar senin nefsine göre konuşmuyorlar. Senin arzu ettiğin dini sana söylemiyorlar. Yani biz İslami bir meseleyle karşılaşınca demiyoruz doğru olan hangisidir. Ne diyoruz biliyor musunuz? Hangisi benim görüşlerimi söylüyor. Onu arıyoruz. Böyle olunca zaten doğruyu bulamazsın. Asla doğruya ulaşamazsın. Bana Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın alimlerin peşinden gidilmez. Hiçbir alimin içtihadına başvurulmaz. Hiçbir alimin koyduğu bir kural ve kaideye uyulmaz diye bir hadis getirebilir mi kimse? Yok. Mesela adam çıkıyor. Bizim tanınan alimlerimiz diyelim. Alimdir yani, sonuçta benim din kardeşimdir. Yani bir insanın ahiretteki durumunu bilemem. Kim la ilahe illallah derse, İslam dairesindeyse, sapık değilse, kafir değilse bizim kardeşimizdir. Diyor ki Allahu Teala nasıl diyor sünneti indirdi, nasıl ki Kur'an indi diyor, Allah tekfiri de indirdi. Peki hangi ayette yazıyor? Hangi Kur'an ayetinde Allahu Teala insanlara kafir deyin diye yazıyor? Ve Hz. İbrahim Aleyhisselam'dan ayet geçiriyor. Diyor ki İbrahim Aleyhisselam'a Allahu Teala diyor ki onları tekfir et. Ama ayette onları tekfir et demiyor ki. Ayette açık ve net olarak ne diyor? Ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki onlarla aranı aç. Ya zaten Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de ey iman edenler tağuta meyletmeyin diyor. Tağut dediğiniz nedir? Valla şeytandır, nefsimizdir, küfürdür, küfür ideolojisidir. Her kapsamı alır içine. Geniş bir anlamdır. Baktığınız zaman müfredatta şeytan kavramı birinci olarak tağut kavramı kullanıldığında alimler ilk ağza aldıkları şeytandır. Sonra nefistir. Ondan sonra İslam'ın önünde engel, İslam hukukunun önünde set
İslami hayatın önünde ve İslam davasının önünde set olan her şeydir. Bazen nefistir, bazen şeytandır. Bazen kibirdir, bazen gururdur, bazen de bir düzendir, kanundur, hükümdür. İşte insanın bunları ayırması gerekiyor. Olması gerekeni yapması, kavraması gerekiyor. Onun için gerçekten kimse kusura bakmasın. Biz Kur'an ve sünnete bakarız. Kur'an ve sünnette eğer bir alime, intibaya, Peygamber aleyhissalatü vesselam yapıyorsa, izin verdiği takdirde Nebi aleyhissalatü vesselam ulemaya, iştihada, iştihat sahiplerine meyletmeye izin verdiği halde birkaç çocuğun konuştuklarına bakacak insanlar değiliz. Ki biz bunu kendimize ağır görürüz. Yani bizim için Kur'an ve sünnet her sözün üstünde bir sözdür. Onun için evet, kimde şu iki haslet bulunursa sabreden ve şükreden kullar zümresinde yazılır. Her kim ki dininde kendinden üstün olana bakıp ona tabi olur ve dünyada kendinden altı olana bakıp onunla şükredecek olursa, ne diyor? Hamd edecek olursa işte bu kişi Allah'a şükredici ve sabredicidir. Sahih hadis. Nebi Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ayet-i kerimede de Allahu Teala bilenle bilmeyenin bir olmadığını söylediği gibi her zaman bilenin bilmeyenden üstün olduğunu da söylüyor. Yani kusura kimse bakmasın. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sahih hadisinde ne buyuruyor? 3 kişi bir yola girecek olursa aralarında birini imam seçsinler. İmam ne demek? İmam ulul emir demek. Bir yandan kendilerine namaz kıldırtan, öbür yandan kendisiyle istişare edilen ve herhangi bir konuda kendisinden akıl alınan demektir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunu söylerken kalkıp da birilerinin ve buna benzeyen muazzam sayıda hadis mevcut. Yani saymakla bitmez. Allah'ın rahmeti, bereketi cemaatin üzerinedir derken topluluğa tabi olmayı İslam emrediyor. Bugün mezhepler bölücüdür, mezhepler fitnedir diyenler bugün 1 milyara yakın Hanefi, 600 milyona yakın Şafii, işte 30 milyon 40 milyona yakın Hanbeli, işte efendim 200 milyona yakın Maliki var ve bunların hepsinin bütün tabi olanları desek ki biz mezhepsiziz, o zaman ne olacak biliyor musunuz? 2 milyar mezhep çıkacak. 4 mü bölüyor, 2 milyar mı bölüyor? Bunu aklınız bile 4'ün birleştirici olduğunu rahat bir şekilde görür ki 4'ünün içtihatlarında da o kadar abartılacak bir şey yok. Sadece kışkırtıcı olan, cahil olan, ilmi olmayan insanların bir iki yerde böyle saçmalayıp durdukları konular dışında ehli sünnet ve cemaat gördüğümüz ulemanın İslam'a aykırı bir davranış ve fiilleri duyulmamış, işitilmemiş. Emin olun ki eğer İmam Ebu Hanife, İmam Malik, İmam Şafii ve Ahmed bin Hanbel Allahu Teala nezdinde şerefli kullar olmasaydı Rabbim bugün dünyada bütün Müslümanların kalbine onların sevgisini yerleştirmezdi. Niye? Fethullah Gülen'inkini bir saniyede çıkardı. Bir günde bitirdi. Bitiremedi miydi? Bitirirdi. İnsan samimi olmadığı zaman Allah dileyince o kalpleri iki parmağın arasında evirip çeviriyor. Her şeyi birden tersine çevirebiliyor yani. Bu Rabbimin elinde ama o insanlar layıktı ki bak bugün kimse ne İmam Ebu Hanife'yi, ne İmam Şafii, ne sahabeyi, ne tabi'ini, ne taba tabi'ini görmüş insanlar değiliz. Hangimiz Hazreti Bilal'i, Hazreti Ammar'ı veya Süheyb-i Rumi'yi veya diğerlerini gördük? Hiçbirimiz görmüş de değiliz. Ama onları seviyoruz. Çocuklarımızı onların isimlerini koyarak onlara olan sevgimizi koyuyoruz. Biz aynı keza İslami meselelerde müracaat ederek İmam Ebu Hanife'nin, İmam Şafii'nin içtihatlarına başvuruyoruz. Onların sünnetle zaten delillendirdikleri zaman bak ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Gidin fıkhın temellerine bakacak olursanız İmam Şafii bir konuda fetva verdiğinde bakıyorsunuz yanında delillerini de sunuyor. Delilsiz yok. Delilleriyle diyor ki bizim delilimiz şu ayet ve şu hadistir. Sadece onlar ne yapıyor? O ayet ve hadiste şerh koyuyorlar. Şerhler koyuyorlar. Şerh nedir? Yani onu açıklayıcı içtihatlarını koyuyor ve bunu zaten İslam'ın açıklanması gerekiyor. Allahu Teala peygamberleri neden dolayı indirdi? Rabbim isteseydi bir Cibril-i Emin eline bir Kur'an-ı Mübin birleştirip verip de Mekke'nin tepesine indirebilirdi ve Mekke halkına o melek seslenecekti. Bu Allah'ın hükmüdür, kitabıdır. Hepiniz uyacaksınız. Uymazsanız 6 ay, 1 sene mühletiniz var. Hepiniz yok edileceksiniz. Emin olun çok af buyurun. Köpekler gibi uyarlardı. Bu kadar basitti. Ama Allahu Teala onlara uyarıcı indirdi. O uyarıcı onlardan biriydi. Onlara kendi yaşantısıyla, mücadelesiyle, içtihadıyla, anlatımı ve yaşantısıyla ne yaptı? Onlara İslam'ı dört dörtlük gösterdi. Tatbik etti. Allahu Teala Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve diğer Resulleri bizler için birer örnek, birer numune kılmadı mı? Kur'an bunu açıkça söylüyor. Eti'ullah ve Resuluhu ve ulul emru minkum ayetinde de ehli sünnetin büyük alimleri Kutubi, Fakhreddin Razi, İmam Malik ve diğerleri hepsi ne diyor? Buradaki kast olunan minkum yani o ulul emru minkum dediği sizden olan emir sahipleri diyor. Emir sahipleri kimlerdir?
Emir sahipleri ilim sahibi olan alimlerdir. Bugün İmam Şafii gibi, Ebu Hanife gibi, Ahmed bin Hanbel gibi ve İmam Malik gibi ve bunlardan sonra İslami mücadele veren, istiyorsanız bir cemaat, istiyorsanız bir grup, zaten cemaat kavramını ele aldığımız zaman cemaat 3 kişinin bir araya geldiği topluluktur yani. Eğer 3 Müslüman Allahu Teala'nın dini uğruna, Allahu Teala'nın davasına hizmet uğruna ilim içerisinde bir araya gelip İslam'a hizmet ediyorlarsa bu bir cemaattır. Zaten Arapçada fiil kavramı tekil, müsenna ve cem'i olarak şey yapar. Hatta bizim alimlerimiz çok güzel yorum yaparlar. Derler ki bir kişi bir kişidir, bir kişi kuvvetindedir, 2 kişi 11 kişi kuvvetindedir, 3 kişi Allahu Teala'nın rızası için bir araya gelirse 111 insan kuvvetindedir diyor. Çünkü insanlar arttıkça Allahu Teala'nın dini için, mücadelesi için bir araya gelip İslam'a hizmet ettikçe Rabbin bereketi, izzeti, rahmeti, merhameti, şefkati onların kalplerine, üzerlerine indirir. Mesela Nebi Aleyhisselatü Vesselam sahih hadisinde şöyle buyuruyor. Allahu Teala'nın yeryüzünde gezici melekleri vardır. Bu melekler yeryüzü semasında dolaşırlar. Nerede Allah'ın dini için toplanmış bir topluluk görürlerse hemen oraya ne yaparlar? Üşüşmeye başlarlar. Oraya iner ve diğer arkadaşlarını davet ederler. Derler ki gelin burada Allahu Teala'nın rızası için istiyorsanız zikir, istiyorsanız Kur'an, istiyorsanız bizim şu anda yaptığımız gibi emri bil ma'ruf veya nehy an münker dediğimiz kötülükten men etme, hakka davet etme, doğru olanı birbirimize telkin etme olsun ve diğer konular olsun. O amaç ve o gayle. Ama niyetleri Allah ve din ise oraya melekler gelir. Onlar orada Allahu Teala'nın dinini konuştukları müddetçe, birbirlerine nasihat ettikleri müddetçe ne olur arkadaşlar? Aynı şekilde orada onlar için istiğfar ederler, dua ederler, affolunmaları için. Sonra diyor ki onlar dağıldığı zaman melekler de dağılır. Sonra Rablerinin huzuruna kadar gider. Huzur derken yani estağfirullah müsteşebbih olarak farklı bir anlam verelim. Allahu Teala nezdine kadar gider ve orada şöyle derler. Allahu Teala kullarım ne yapıyordu? Rabbim senin rızan için herkesin nefisleri, şeytanları, arzuları peşinde koştu. Sanalda orada burada oyunlarla, eğlenceyle, nefis ile vakit geçirdikleri bir dönemde senin rızan için şu topluluk bir araya gelmişti diyecek. Dedikleri zaman onlar için ne hayır yazalım dediği zaman Rabbim sadece yaz. Neyi yaz? Onlar senin rızan için bir araya geldi. Allahu Teala rızası için bir araya geldi. Zaten biliyorsunuz Nebi Aleyhisselatü Vesselam'dan sahih olarak bize ulaşmış bir hadiste de 7 sınıf insanın, bu sahih bir hadistir, 7 sınıf insanın kıyamet günü arşın gölgesinde, hatta güneşin bir mızrak kadar insanların tepesinde olduğu o dönemde insanlara yakın olacağını, o insanları Allahu Teala o güneşin sıcağından, hararetinden, şeyinden koruyacağını, muhafaza edeceğini ve aynı keza Allahu Teala onlara merhamet gözü ve nazarıyla bakıp hepsini rahmetiyle bağışlayacağını söylüyor. Bunlar Allah rızası, bak gençlikleri, kalpleri mescitler, mescitten kastolunan cemaat ve topluluk anlamına geliyor. Kalpleri mescitler ve cemaatlerle olan, Allah ve din için bir araya gelip birbirlerini seven ve gençlikleri ve hayatlarını Allah'ın dini uğruna bir topluluk halinde geçiren ve bu şekilde 7 sınıfı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sayıyor. Demek ki gerçekten bakıldığı zaman İslam hukukunda öyle bazıların iddia ettiği gibi mezhebin İslam'da yeri yoktur, mezhebin bir şey fonksiyonu yoktur gibi çok saçma şeyler konuşmamak lazım. Çünkü neden diyeceksiniz? Ya adam diyor ki mezhep Kur'an'da geçiyor mu? Ya şeriat da mezheptir. Şeriat kavramı mezhep değil midir? Veya müstakim, dosdoğru yol yani. Sirat bile nedir? Yoldur yani. Yani ha sirat, ha şeriat, ha mezhep, ha da tarikat yani. Bu 4 kelimenin kökeni nedir? Yol demektir. Yol yani. Gidilen yol. Tabi mesela mezhep zehebe fiilinden türemiş. Gitmek, gidilen yol. Ki hepimizin gittiği yol Kur'an ve sünnet yoludur. Hatta mezhep kavramı kullanıldığı zaman biz ehl-i sünnet ve cemaat, selef-u salihin dediğimiz sahabe, tabi'in, tabi'inin çizgisinde ve yolunda olan cemaate tabiiz. İstiyorsanız Şafii mezhebine, istiyorsanız Hanifi mezhebine, istiyorsanız Maliki, istiyorsanız Hanbeli. Ama Kur'an ve sünnete ve tevhide uyulduğu müddetçe biz 4 mezhebe tabi, 4 mezhebi hak görürüz. Ama onlardan herhangi bir alimde de tercih edip onun fetvalarını alıp ona göre de hareket etmekte zerre kadar da bir sakınca yok. Bunun sünnete aykırı bir yanı da yok. Eğer öyle mezhep olmamış olsaydı veya bir alime tabi olunmaması konusunda bir hadis ve nas olmuş olsaydı emin olun ki yeryüzünde cemaat kavramı bile olmazdı. Ama Nebi Aleyhisselatü Vesselam size cemaati tavsiye ediyorum, size birliği tavsiye ediyorum. Sizden kim cennetin ortasını istiyorsa
cemaate sarılsın dediğinde, topluluğa sarılsın dediğinde, hakka, tevhide, ehli sünnet ve cemaate sarılsın dediğinde zaten bunu bize açık ve net olarak bildirmiş ve haber vermiş oluyor. Onun için bizim bu konularda hiç kimseye bakmamızın bir anlamı yok. Biz geçen haftaki sohbetimizde de mezhebi dile getirdiğimiz zaman aslında burada da delillerimiz çok ama o kadar da delilleri irdelemenin bir anlamı yok. Zaten elhamdülillah bu konuda bizim şüphemiz yok. Yani şöyle bir şey de söyleyeyim. Yani biz bu mezheplere inanmayan ve mezhep düşmanlığı yapan veya mezhebin batıl olduğunu söyleyenlerin de delillerine bakmışız yani. Tek taraflı biz konuşmuyoruz. Çünkü bir mesele karşımıza geldiği zaman iki tarafı da ele alır, değerlendiririz. Emin olun mezhep yok diyen insanların Ahmed bin Hanbel'in hiçbir fetvasına başvurmaması lazım. İbn-i Teymiye'ye de başvurmamaları lazım. İbn-i Kayyim el-Cezviye'ye de başvurmamaları lazım. Hacer el-Eskalani adını duyduğumuz bütün dünya alimlerini devreden çıkarın. Emin olun ki böyle mezhep İslam'da yok diyen alim sayısı da yok. Düşünün ki Suudi Arabistan Hanbelilik ve Vahabilikle yönetiliyor. Orada insanlara bir alimler topluluğu ya mezhebe inanmayın diyor ama kendileri halkalar oluşturuyor ve ilim meclisleri oluşturuyor, sohbetleri veriyor, tefsirler yapıyor, hadis dersleri veriyor. Daha önemlisi hadisleri şerh ediyorlar. O zaman nasıl oluyor mezhep yok? O zaman sen de şerh etme, sen de hadisi düz oku geç. Ha gördünüz mü? Şeytan insanla böyle oynuyor. Onun için akıllı ve ferasetli olmak lazım. Bizler, bak ben size şöyle bir şey söyleyeyim. İslam hukukunda bir konuda Peygamber aleyhissalatü vesselamın yasağı yoksa kimse onun İslam'da olmadığını iddia etmesin. Sadece bid'at. Bid'at nedir? Peygamber aleyhissalatü vesselam yapmadı. Sonraki insanların uydurduğu şeylerdir. Ha onlar konuşulur, onlar eleştirilir, onlara karşı durulur. Ama sünnette olan içtihat konusuna gelince, mezhep konusuna gelince işte bu da bid'attır diyen ahmak bir insandır. Hiçbir ilmi feraseti yok demektir. Hiçbir şey bu İslam'dan anlamamış demek. Çünkü kendisi bile o hadisleri okuduğunda desen ki ya bu hadis-i şerifte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne diyor desen adam da mezhep imamlığı yapar hemen sana şerh etmeye başlar. Şöyle demek istiyor, böyle demek istiyor. Niye İmam Şafii öyle deyince sen bunu bid'at görüyorsun da iş sana gelince niye meşhur oluyor? Demek ki nefis. Demek ki insanoğlu var ya ne kadar basit bir din yaşarsa o kadar onun için bir artıdır. Onun için ne yapıyor arkadaşlar? Onun için uyduruyor, kuyduruyor, bir şeylere kılıf uydurmaya çalışıyor ki güya kendince batıl olanı doğru göstersin. Biz de elhamdülillah bu konuda bizim bir şüphemiz yok. Biz ehli sünnet ve cemaatiz dediğim gibi bu cemaatimin içerisinde Hanifi, Şafii, mezhebi yaygın. Hepimiz de elhamdülillah birer mezhebe tabiiz. Zaten şöyle bir şey söyleyeyim yani ben desem ki ben mezhepsizim. O zaman ben bir mezhebin imamı siz de benim cemaatim olduğunuza göre siz de benim mezhebime tabi oluyorsunuz. Mezhep budur işte. İçtihada uymak. Öyle bir şey olmayınca biz Şafii, Hanifi, Hanbeli, Maliki olunca hepimizin tabi olduğu bir müştehit alim vardır. Onun fetvaları, onun içtihatları bizler için mütteberdir. Çünkü bunların dayanakları Nebi Aleyhisselatü Vesselam'dır, sünnettir, Kur'an'dır. Başka hiçbir şey değildir. İnşallah bugünkü konumuz da bu kadar. Sizleri de fazla sıkmayalım, sizi şey yapmayalım. Allahu Teala hepinizden razı olsun. İlahi salli ve sellim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ala kulli ashabi kulli ecmaîn ve şuhedâi ve salihin lillahi'l Fatiha.